Hoş geldin. Annem. Beni kucağına. Aşkım bak temizlik yapıyorum ben şu anda. Anneciğim. Dur aşkım. Geliyorum.
Günaydınlar efendim. Günaydın dediğimde saat 1 ya 1. Gözükmüyor neyse. Saat 1. En son ben bu videoda ne yapmışım? Ay. Ne yaptım ben en son bu videoda? Ortalığı toplarken çektim galiba kamerayla, mutfağı falan. Anneannemdeydim 2 gün. Evet, o videonun girişi de yok. Süper oldu bu. Herkese selam o zaman. 2 gün anneannemde kaldım. Hem kar yağıyor, hem çok özlüyorlar, hem çok uzakta oturuyoruz. Demir okula gittiği için böyle kafama estiği gibi alıp çocuklara gidemiyorum. Gitmişken saatlerce oturmak gerekiyor. Şimdi Demir okuldan al, oraya git, zaten yolda uzun sürüyor filan diye. Gitmişken orada kaldım. Emir de 2 gün boyunca evde festival. Evde kafa dinledi. Ay Allah'ım, dedim ki haftaya da sen al çocuklara git. Ben evde yalnız kalayım filan. Bir hayal bu. Bu bir hayal, olacak bir şey değil yani. Neyse, gelince de tam bir böyle şey var. Hani ben çok seviyorum izlemeyi, böyle extreme clean with me videoları falan, böyle extreme cleanler, böyle mesela her yer böyle temizlenmeyecek gibi görünür halde dağınık ve pis bir ortamı temizlemek. Dedim öyle bir şey çekeyim ama o beklediğim kadar da bundan daha dağınık ve pis hallerini gördüm ben bu evin. Daha önceki evlerimde de gördüm. O yüzden o hani beni çok tatmin etmedi ama bilmiyorum video nasıl bir şey çıkacak. Her seferinde mesela her temizlik yaptığımda diyorum ki şimdi mi çeksem? Daha da dağılır bir gün, o zaman çekerim filan. Ay kameranın şarjı bitiyor. Ben konuşayım o zaman. Allah'ım tipe bak. Ya kaşım büyüğüm almış, gitmiş. Gitmiş. Ben artık ben değilim yani. Onları falan hallederiz. Kaşımı da almak istemiyorum, kaşım büyüğüm ya kameranın önüne. Neyse alırım şimdi herhalde, bilmiyorum. Öncesi sonrası falan yaparım en kötü. Neyse kamerayı şarja takayım ben şimdi. Makineye çamaşırları atayım. Mutfağa bir... Zaten topladım evi sabah kalkınca da. Bir yapılacak bir şeyler daha var. Onları da halledeyim. Sonra kamera şarj olsun. Görüşürüz. Allah'ım bakın yakından bakın halime. Kaşlarım belli oluyor mu? Nedir ya? Bu arada kaşımı tekrar yaptırmam gerekiyor. Işık yok, belli olmuyor ama yani burada hakikaten yeni bir kaş çıkar yani burada yakında, böyle hani şey, yeni bir kaş çizgisi oluşur burada. O derece. Görüşürüz. Herkese yeniden selam. Şimdi bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Evde hiçbir şey yok. Bakın göstereceğim size. Tam takır kuru bakır. Hiçbir şey yok ve buzdolabını silmem lazım. İçine bir şeyler dökülmüş hep. Ne yapacağız? Ispanaklı kiş yapacağım bugün. Niye böyle parlıyorum? Bak şu. Dün cilt bakımı yaptım kendime evde. Herhalde olmam. Ispanaklı kiş ve kısır yapacağım. Bugün başka bir şey yapmayı düşünmüyorum. Zaten elimdeki malzemeler sadece bunlar var. Bir tatlı da yapabilirim. Çünkü neden? Yarın diyete başlıyorum. Yine. Emzirdiğim için, aslında emzirmiyorum bu arada ben eskisi gibi. Sadece sabahları ve akşamları yatarken, ilk uyandığında ve gece uyurken meme veriyorum. Onun dışında hep mama. Derin, ya iki çocuk arasında fark var gerçekten. Ben Demir'de hiç mama kullanmadım. 2 yaşına kadar emzirdim. 2,5 yaşına kadar hatta. Ama bu kızım da eskisi gibi sütüm yok. Demir'deki kadar yok. Demir'i ben emzirdiğim dönemde 2 tane benim süt çocuğum oldu yani. Sürekli süt sağıp verdiğim 2 tane. Bir süt kızım var, bir süt oğlum var yani. O derece bol bir sütüm vardı. Gerçi bollukla alakası yok. Az da olsa yine şu an ihtiyacı olan birisi olsa sağıp veririm. Ne kadar çıkarsa kârdır zaten ama eskisi gibi emzirmiyorum. Ve hani zaten beslenme düzenim çok kötü. Hani şey diyenler oluyordu bana. Ne diyeti? Sen zaten emziriyorsun. Senin yemen lazım. Ben yemiyorum. Ben sadece bütün gün akşama kadar bir sütlü Nescafe ile, şekerli ve sütlü, bütün gün kendimi tutuyorum. Tuttuğumdan değil, böyle iştahım kapanıyor onu içince. Ve bütün gün hiçbir şey yemiyorum. Zaten çok sağlıksız besleniyorum. Aslında diyet yaparsam sağlıklı beslenmiş olacağım. Bir düzen olacak.
Şimdi Emir, yani bu hafta biraz yavaş yavaş kendi kendime dikkat etmeye başlayacağım bugünden itibaren. O yüzden bugün böyle yani uzun zamandır aklımda olan ıspanaklı kişi yapacağım. Ve bir kısır yapacağım. Öyle. Bugün mutfaktayız. Sabah mutfak dolaplarının, yani şuradaki erzak dolabı var, çekmece. Onun en alt tarafı inanılmaz berbat durumdaydı. Onu düzenledim ve en üst tarafı da inanılmaz berbat durumdaydı. Orayı da düzenledim. Şimdi yavaş yavaş bir de şu açık görünen yerleri de bir el atacağım. Şu çekmeceyi düzenledim falan filan. Niye kamerayı açmadım bilmiyorum. Bilmiyorum yani. Hiçbir fikrim yok. Yağ erittim. Bakayım soğuklu biraz da. Bayılırım ya. Tarif için yine link bırakacağım. Muazzam, daha önce yaptığım bir tarif olduğu için muazzam diyebilirim. Ispanaklı kişi. Sanıyorum bir videomda daha yaptım ben bu arada. Ama bir yandan yeşilliklerimi yıkayayım kısır için. Öyle. Çok acıktım. Eğer şu an bir şeyler atıştırırsam yemek yapacak kadar böyle iştahlı olmam açıkçası. Yani iştahım kapıya, yemek yemişsem, karnım toksa eğer yemek yapamıyorum. Öyle bir sıkıntı var. Böyle bencilce bir şey. Neyse, şu hem bulaşık makinesini boşaltacağım, hem şu biberonları yıkayacağım falan filan, bir sürü iş var. Hem de yeşillikleri yıkayalım. Beraber yapalım. Ama bulaşık makinesini boşaltmam gerekiyor. Bunun üstüne zeytinyağı değil, ayçiçekleri koyacağım çünkü zeytinyağı donuyor. Ve ben çok sık biber salçası kullanmıyorum. Üstü böyle pamukçuk pamukçuk oluyor, yazık oluyor. Ne yapayım? Gönül isterdi, zeytinyağı koyayım yine. Biber. Demir zaten yemiyor, o yüzden ona şey yapmıyorum. Kimyon. Yine çok az. Tamam. Şimdi yoğurmayacağım, karıştıracağım. Çatal, kaşıkla. Ben bunu yoğurayım ya. Şimdi hemen bir tuzuna bakalım. Bu ne? Oy! Dünyanın tuzunu koymuşum lan. Hemen birazcık daha bulgur koyacağım. Öf! Nasıl tuzlu var ya, normalde tuzsuz yapıyorum diye tuzu bol koyuyorum ha. Allah Allah. Neyse, iç malzemelerini hazırlayayım bir yandan biraz tane bulgur da yapacağım, karıştıracağım. Hazır olsun. Şu böreği ben çözülmesini beklemeden pişirebilir miyim? Olur mu? Hayır. Çözülecek. Biraz çözülecek. Az bir şey yok tuvalette. Tuvaletten de anne. Tamam, arasın. Çözülmeden yapamazsın. Arasın sonra. Fırına atsam da mı olmaz? Anlamıyorum. Fırına atsam da mı olmaz? Fırına. Olmaz. Çözülmeden pişmez. Tamam. Hadi bak. Söyle. Dur, çıkıyor galiba anneannem de. Ağla biraz, ciğerlerin açılsın.
balkon yok ama burada kar. Değil mi? Düşersin oğlum. Düzgünce oturup konuş. Neden dedi? Ha? Böyle bir şey beklemiyordum. Kız derin. Teyzem sana bir şey söyleyeceğim ben. Ya. Bak. Tarçınlı çörek yapıyorum. Tarçınlı çörek mi? Nereden aklına geldi? Canım çekti. Diyete başlıyorum ya ben de Emir'le. Emir gibi önden yemeği. Bugün onun son şeyi yani diyetisyene gitti. Haftaya ben de gideceğim, liste alırım ama bu hafta onun listesiyle eşlik edeceğim ona. Bence de yap. Başlayacağım artık. Sever mi lan? Lan sever mi? Aa, bir tarafı kızarmamış. Neyse bir daha çevireyim. Ispanaklı kişinin de içini yapacağım ama soğan doğramam gerekiyor. Aa, lütfen de bunu yıkar mısın? Yenisini aç oğlum ye. Yıkamayalım. Ver yenisini al. Başka da veririm. Hayır, ben. hayır. Başka var daha veririm ben sana. Yıkar. Tamam ver yıkayayım ver. Bir şey söyleyeceğim. Sen büyüyünce kimle evleneceksin? Ha. Edememizle. Ha. Ecedeniz nasıl bir şey acaba? Artık bir sürü anahtarlık oldu. Evet, arkadaşlarına da ver işte anahtarlıkları. Sevdiğin arkadaşlarına ver, tamam mı? Onlar da görünce seni hatırlarlar. Eğer söylediyse tabii. Baba, bu anahtarlık neden? Telefon numarası yok yani bizde şu. Ne yapıyorsun? Kiş. Bana. Anladın mı? Hadi biraz soğusa mıydı? Anne, görüntülü neden atamadın? Lan görüntülü neden atamadın? Lan ne demek? Düzgün konuş. Evet, videolarımın ve kanalımın kaderi ne? Eski videoların sonuna güncel eklemeler yaptık. Herkese tekrar merhaba. Yaklaşık bir ay falan olmuştur ben bu videoları çekeli. Bir ay olmamıştır ya. Bir ay olacak. Çünkü ben 3 tane diyet listesi aldım şimdiye kadar. Tam bir ay olmuştur. Muhtemelen tam bir ay olmuştur yine. Selam. Şimdi birkaç böyle şey yapayım. Videoyu şimdi editledim. Sessiz vlog çekmeye çalıştım. Bu Korelilerin çektiği gibi. Nasıl olmuş bana geri dönüş yapın. Ona göre bundan sonra öyle devam edeceğim. Çünkü çok güzel oluyor bence. Ben izlemekten çok keyif aldım. İlk kez kendi videomu izlemekten gerçekten keyif aldım. Çünkü böyle biraz ASMR gibi olmuş. Hani eşyalar sesleri falan. Biraz rahatlatıcı. Siz ne düşünüyorsunuz? O önemli. Benim düşündüğüm o kadar önemli değil açıkçası. Yani yine kendi keyfime göre yaparım ama sizin de yorumlarınız önemli. Ona göre hareket ederim. Bir çeliştim şu an değil mi? Çoğunluğa göre. Yani benim çok istediğim, mesela ben böyle çekmek istiyorum ama çoğunluk bunu istemiyorsa çoğunluğa uyacağım. Ondan bahsediyorum. Neyse, nasılsınız? Keyifler nasıl? Size sormak istedim. Yine uzun zaman oldu. 2 çocukla hayat çok zor. Olduğu gibi 2 çocukla video çekip YouTube yüklemek falan da zor yani. Bunu önceden çok rahat yapardım. Demir mesela çocukken zor bir çocuktu. Şimdi kız varlığı yokluğu çok yeni fark edilir oldu ama
Demir'de çok zorlanıyordum. Demir sürekli gece uyanıyordu bir de. Ve mesela ben gece edit yaparken sürekli bölünüyordum falan. Ya da gündüz yapıyordum. Çünkü gündüz her daim evde bir yardımcı ablamız oluyordu. Artık yok. Bayağıdır yok. Kaç ay olacak? Yani haftanın 2 günü gelen bir abla vardı. O da yok artık. Onu da almıyorum. Çünkü işte haftalık birini bulayım istedim. Bulamadım. Şimdi sadece cam silmeye falan birini alacağım. Belki almam, kendim silerim. Yani bakın o kadar kendimi ev işlerine adamış durumdayım. Ama zor oluyor. Hayat böyle çok zor gerçekten. Mesela bugün doktora gittim. 2 çocukla doktora gittim. Elimdeki egzamalardan dolayı. Yalnız verdiği krem hemen hakikaten işe yaradı yani. Bir anda. Öyle basit bir krem verdi yani. Gece başka bir krem süreceğim ama böyle bir nemlendirici verdi. Her yıkadıktan sonra bu nemlendiriciyi sür dedi. Acılarım azaldı hakikaten. Çok enteresan bir şey. Neyse. Asla Demir bize izin vermedi. Yani doktora derdimi anlatıyorum. Demir o boru nereden geçiyor? O niye öyle? Anne burası böyle. Asla müsaade etmiyor. Neyse 2 çocukla doktora da gittim. Hayatım zor. Zor bir dönemden geçiyor. Ama güzel. Yani güzel dediğim şükrederek atlatıyorum bu günleri. Havaların ısınmasıyla, baharın gelmesiyle, bu ara havalarda çok zor ısındı var mevzu da. Bende de yani gönül yaylarım bir gevşedi sanki yani böyle bir pozitif oldum, bir enerji de oldum. Çok enteresan. Sabah çok erken kalkıyorum, işte evi toparlıyorum. Normalde böyle dağınık bir evde yaşıyorum biliyorsunuz yani çok yani haftada 1-2 böyle derin temizliğe giriyorum. Ev komple dağılana kadar asla elime hiçbir şey sürmüyorum. Onu bıraktım artık. Artık şöyle yapıyorum. Bir gün bütün gün temizlik yapıp ertesi gün hiçbir şeye dokunmuyorum. Öbür gün tekrar bütün gün temizlik yapıyorum. Böyle bir döngüdeyim şu anda. Ama bunu oturtacağım. Her gün dağıttığım yeri toplayarak devam edeceğim. Evde çok az dağılıyor, çok az pisleniyor artık. Güzel gidiyor, onda bir sıkıntı yok. Çocukların da uykusu düzene girdi. Yani Demir artık daha erken uyuyor okula başlamasıyla beraber. Çünkü ben yine 3 ayda 2 kez Covid olan bir insanım yani sonuçta. Bundan 2-3 hafta önce Covid geçirdim yine. Okulların kapanmasından bir hafta önce Covid geçirdim. Demir'i bir hafta okula göndermedim. Böyle kimseye bulaşmadı benim dışında. Belki Covid bile değilim çünkü Ocak ayında geçirdiğim şeyle hiç alakası yoktu. Ya da yeni bir varyant var ve bundan kimsenin haberi yok falan. Ya da saklanıyor bir şey bilmiyorum. Ya da Covid değil, test yanlış çıktı falan filan. Yani her şey olabilir. Enteresan bir durum. Ben kendimi normal hastayım zannediyorum. Anneannem aradı. Yarın sana geleceğim dedi. O sırada yemek yiyordum. Tam böyle 5 dakika önce bir koku, tat kaybı yaşadım. Yani karnabahar yemeği yiyorum. Asla tat alamıyorum. Diyetteyim. Yemek yiyorum ama tat alamıyorum. İyice bunalıma girdim. Böyle 5 dakika falan sürüyorum. Sonra geldi hemen. Anneanneme dedim ki madem geleceksin bir test yaptırayım o zaman. Dedim, hastayım ama Covid değilimdir dedim. Yine de test yapayım öyle geldi. Çünkü koku gitti, tat gitti. Öyle test yaptırdım yani. İçimiz rahat etsin diye test yaptırdım. Negatif, pozitif çıktı. Ben bir hafta karantinaya girdim doğal olarak. Böyle hastalığımın sonlarına doğruydu yani. Artık iyileşir dönmüştüm. İyileşmeye başlamıştım. Ama bu süreçten bilmeden görüştüğüm kimseye de bulaşmadı çok şükür. Neyse. Ki bu arada evdeyim. Hep evdeyim. Görüştüğümde 1-2 kişi var yani. 1-2 kişi dediğim bir gün okul çıkışı parkta Demir'in okul arkadaşıyla karşılaştık. Onun annesiyle muhabbet ettik. Ertesi gün onlara gittim. Bahçede oturduk Allah'tan. Çünkü hasta olduğumuzu söylemiştim ve Covid değilimdir demiştim. Covid çıktı. Neyse onlara da bir şey bulaşmamış Allah'tan. Öyle yani kimse bir şey bulaştırmadan belki de değildim hakikaten Covid. Bilmiyorum çok da uzun sürdü. Hani sesim falan kısıldı. Sonra faranjit oldum. Daha iyi toparladım faranjitten. Neyse işte ben de anlatıyorum. Ne diyordum? Konu nereden nereye geldi? Demir bir hafta değil de sonra okullar tatil oldu. Bir hafta daha evdeydi. Ben artık böyle. Ama sakin geçirdim yine buna rağmen. 2 hafta boyunca Demir'le evde. Demir ve Derin ve Emir. Biraz yorucuydu. Neyse artık Demir okula gitmeye başladı ve uykusu da düzene girdi. Akşam uyuyor.
Akşamları uyudukça ben de bilgisayarın başına geçip montaj yapabilirim. Ama her gün evde olduğum için her gün ne çekerim onu bilmiyorum. Artık biraz ufak ufak dışarılara çıkarım diye düşünüyorum inşallah. Bir de diyetteyim yani. Yaptığım yemekler hep aynı. Gerçi şu sıralar biraz salladım bu. Covid olduğum dönem. O kadar motivasyonum yüksekti ki ya diyet yapacağım. 2 ayda istediğim kiloya düşeceğim. Ondan sonra bütün yemekler benim falan böyle. Gerçekten hasta olmama rağmen diyeti bırakmadım. Bağışıklığım düşsün. Toparlarım ben deyip. Ama sonra bir bıraktım. Gitti. Şu an sadece şeker kullanmıyorum. Yani kahvenin yanında işte yediğim bir çikolata harici. Çay, kahve, şekersiz. Zaten çay içmiyorum artık. İçiyorsam da. Çok sevdim. Fındık ve kuru üzüm. Bayılıyorum. İkisini birden atıyorum ağzıma. Çok güzel lezzet oluyor yani. Veriyor. Çay içiyorsam o çayı tatlandırır. Ve de hurma. Müthiş bir alternatif. Şekeri bıraktım. Ama bugün makarna yedim. Yani motivasyonumu kaybettim öyle söyleyeyim. Kısaca Demir'in doğum günündeki iftarları işte bir sürü şey hazırladık falan. Bir sonraki videoda olacak. Hatta yani hemen bu videoyu yayına koyar koymaz. Yayına koymayacağım yani. Yükleyeceğim. Yarın yayını açarım. Bu videoyu yükler yüklemez. Hemen yeni videoyu editlemeye başlayacağım. Yarın da yeni bir vlog çekeceğim. İnşallah. Neyse ne diyorduk? Unuttum işte. Zor bir hayat geçiyor. 2 çocuk. Hayat böyle değişik. Direniyorum. Yardımcı almamak için. Gerçekten direniyorum ve dayanamadığım ana kadar durmayı düşünüyorum. Çünkü olmuyor yani evin içinde bir yabancıyı gerçekten istemiyorum. Bir yandan hani yatıldığı gündüzden bahsediyorum. Böyle gündüzü bile bana batıyor. Mesela Seda dönse, Maria gelse öyle hissetmem. Çünkü onları tanıyorum biliyorum ama insanlara şu sıralar çok şüpheyle yaklaştığım için yeni birisine çok sıcak bakamıyorum. O yüzden böyle eziyet çekiyorum 2 çocukla gerçekten. Mesela bazen Emir'in son dönemlerde işleri çok yoğunlaştı ve evden erken çıkıyor. Yoksa normalde kafasına göre çıkıp bekliyordu beni yani. Demir de 11'de okula gidiyor, 11.30'da. Emir erken gittiği için, evde de kimse olmadığı için kayınvalidem de Bodrum'a gitti zaten bir hafta önce. Abi şu 2 çocuğu alıyorum, arabaya koyuyorum, Demir okula bırakıyorum, geliyorum, kızı alıyorum, tekrar getiriyorum. Uykusundaysa da uykusundan uyandırıp götürüyorum ya. Eziyet. Zaten son 2 ay kaldı servise yazdırsam mı diye de düşünmüyor değilim ama seneye bakacağız o işlere. Neyse işte öyle yani. Son güncellemeler bunlar. Covid oldum manyak gibi gene. Evde oturarak. Böyle. Dediğim gibi belki de değilimdir. Test yanlıştı. Bir hafta evde takıldım. Havalar da güzeldi o hafta yani. Son zamanlara doğru biraz yağmur falan yağdı. Öyle yani özlemişim video çekmeyi falan. Ya bilmiyorum bu arada kanal da nereye gidiyor yani. Düzenli video atmıyorum. İlerleme yok. Hiçbir şey yok. Yani bir şekilde kendimi pushluyorum, uğraşacak bir şey arıyorum. Yani evde yapabileceğim tek şey bu yani. O yüzden seviyorum da yani böyle anılar biriktirmek. Güzel oluyor. Bazen böyle açıyorum eski videolarımı izliyorum. Bu arada hiç izlemem normalde kendi videomu ama eski evdeki videoları falan izliyorum. Böyle nostalji gibi geliyor. Güzel oluyor yani. O yüzden öyle. Yeni videoda görüşürüz artık. Bir sonraki video Demir'in doğum günü. İşte neler hazırladık falan filan. Biraz daha güzel bir video herhalde bilmiyorum. Eğer sonu yetişmezse sonunda da bir şeyler konuşuruz. Ben zaten konuşmaya çok meraklıyım. Bakacağız duruma göre. Sessiz vlogla ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Böyle mi devam etsek? Böyle günlük ev işlerinde falan nasıl yapalım? Bana söyleyin. Gözlerim akmış. Gidip birazdan gözlerimi temizleyeceğim. Sadece rimel var ve kaş şeyi var. Kapatıcı da yok galiba. Sürdüm mü? Sürdüm. Kapatıcı var. Kapatıcı, rimel ve kaş kalemi var sadece gözümde. Yüzümde de şey var. Güneş koruyucu. Başka bir şey yok. Ama yıkamam gerekiyor tabii ki.
Bu yüzden makyaj yapmayı hiç sevmiyorum. Gözlerim o yüzden aktı birazcık. Tam gidecekken hani bu videoyu yaparım, yatarım dedim ama videoda kapanış yapmamışım. O yüzden sizinle bir konuştum. O yüzden hani akmış gözlerime maruz kaldığınız için özür dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bir videoda görüşeceğiz. Hoşçakalın.